Dans les fils de laine et le lin blanchi, une histoire de sang et de fer s'écrit. Regarde la toile, elle s'étend au mur, chantant le destin d'un serment parjure. Tout commence en Angleterre au vieux roi mourant, Édouard le confesseur au souffle tremblant. Il envoie Harold par-delà la mer, porter un message au duc de la terre. Broder le lin, filer le destin de Guillaume le Conquérant au matin. 70 mètres d'histoire et de sang, la tapisserie de Bayeux nous attend. Harold vogue au loin, mais la mer est dure. Prisonnier de Ponthieu, sombre mésaventures. Guillaume le délivre, l'accueille en son château. Frère d'armes un instant sous le même drapeau. Sur les reliques saintes devant la cour entière, Harold jure fidélité, une main de lumière. Il promet la couronne au puissant duc normand, un serment sacré scellé par le vent. Broder le lin, filer le destin de Guillaume le Conquérant au matin. 70 mètres d'histoire et de sang, la tapisserie de Bayeux nous attend. Mais Édouard s'éteint et Harold oublie la promesse jurée, le serment de sa vie. Il s'assied sur le trône couronné de l'Angleterre, tandis qu'au ciel passe l'étoile de Halley, annonçant qu'avec lui le pays finira à terre. C'est un présage d'ombre, un signe de malheur. À l'autre bout de l'eau monte la fureur. Guillaume lève une armée, abat les grands forêts, pour construire une flotte et venger son arrêt. Les navires s'élancent sur les vagues d'argent, des chevaux, des guerriers portés par le vent. Ils débarquent à Pévincé, brûlent les maisons. La bataille approche au son des clairons. Hastings s'entrechoque les boucliers de bois. Les flèches volent haut, le ciel perd son éclat. La rumeur se répand, le duc est tombé. Mais Guillaume lève son le visage assuré. Puis Harold reçoit la flèche en plein œil. L'armée anglaise fuit, laissant le roi en deuil. Le jour se couche enfin sur le champ de carnage. Le Normand est vainqueur, maître du rivage. Broder le lin, filer le destin de Guillaume le Conquérant au matin. 70 mètres d'histoire et de sang, la tapisserie de Bayeux nous attend. Le jour de Noël à Londres couronné, le duc devient roi pour l'éternité. Et les mains des brodeuses dans le secret du temps ont figé pour toujours ce récit de géant. La toile s'achève, le lin s'étue, mais l'histoire demeure à Bayeux préservée.